ja meie annuseks süütab olla Venni püüvad. Jumala, Isa, Poja ja Püha Vaimuline. Täna on antud mul teile edasi anda selline Jumala sõna. Mina olen teid armastanud, ütleb Issand. Ja Issand suunatu teie südamed Jumala armastuse ja Kristuse kannatlikkuse poole. Need on tähtsad ja meid toetavad, meid kinnitavad sõnad. Meil võib elus olla teine kord midagi puudu ja mõnel teisel korral võib midagi üle olla. Meil ei ole need asjad paigas ega tasakaalus, mis meie elu korda seaksid. Kas meie tervised, meie töö, meie majandusasjad, olmeasjad, perekondlikud asjad, meie teod, kuskil on midagi vaimaste rihkunud. Siis peab kuskil leiduma meile armastus. Jumalal leidub meile armastus. Ja Jumal osutab seda armastust sinu kaudu, sinu inimesele. Sina pead viima Jumala armastust. Ja midagi muud ei pea sina nõudma Jumala ega maailma käes, kui vaid seda, et Jumal annaks sulle südamesse armastus, annaks sulle armastuse jõudu, et sa saaksid armastust edasi viia, armastust edasi kanda, endast edasi välja anda. Siis ei olegi enam meil elus midagi puudu, ega ole ka midagi üle ega tasakaalust väljas. Kui me laseme Issandale suunata meie südameid armastuse poole ja suunata taevase ning igavese hinge vabaduse poole, me tõuseme ja palume. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiva anna meile tänapäev. Ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Issand ülistagu sind ja hoidu sind. Issand lasku oma varemaista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand tõsku oma vare sinu üle ja antku sulle rahu. Aamen. See on koht, kus saan jagada oma rõõmu, kus saan leevendust oma murele, kus mind mõistetakse, kus julgen alati olla mina ise, kus aeg liigub omamoodi. Kodu on koht, kus tulen saab sooja sööki. Ja kodu on koht, kus elab minu turvatunne. On mitmeid põhjuseid, miks me oma kodu armastame. Ja on ka mõned põhjused, miks me vahel ikkame mujale, ka
kaugele. Kuid alati, tulles tagasi, tekib see tunne. See ühtekuuluvus, hoolivus ja soojus. See tunne, et mind oodatakse siia. Meie kodulinnas Tõrvas on palju inimesi, kes tunnevad samamoodi. Me oleme õnnelikud, et sina, kallis saalisviibija, väärtustad ühtekuuluvust ning kodusoojust. Ning et sa tulid täna siia, et seda teistega jagada. Me loodame, et naudite tänast õhtut ja kontserti. Kontserti alustame Tõrva linnapea tervitusega. Enne esimese muusikalise pala algust ma teeksin silmalise pöördumise. Et kolmas adventikünnad on süüdatud ja jõgeveste rahvast arvanud, et siin näha. Head Meelika, Terje ja Kristelma. Ka tore on täna kohata Randat ja väike Jan, kes tuli juba peaaegu oma jalge peal, annan mulle vastu. Terje, see on niimoodi tore. Osul on väärinud kõik ja lausi. Kristlik maailm teab, mida tähendab adventiaeg. Meile on ta pelgalt alles nii kaua kestnud kui meie ise seisvus. Me oskame tõlkida sõna advent, ootuste, lootuste aeg. Kuid mis tähendab siis selle sisu, kuidas seda mõista? Ka täna ma pidin olema Jõgeval jõulurahu välja kuulutamisel, aga juba kaks kuud tagasi, kui Loona lennistas, ma tean, et see on koht ja aeg, neljas aasta juba, et ma tulen siia kindlasti, et see ongi see aeg, kus terve saab ja kõik oleme ühes lootuses ja ootuses. Nad siin võimuvad kokku meie maailm, nii kristlik kui materiaalne maailm lootuses. Meil on väga palju usku vaja, et kõik läheb korda, kõik saab korda. Muidugi, kui öeldakse, et abi seisneb ka selles, et me tänu üritusel saame maksta kinni Haapsalu toetusravi, kui tegelikult me oleme ka saalis selle jaoks, et üksteisega ühises hingesoojuses toetada ka mõttes neid inimesi, keda me oleme ka kolm aastat siin toetanud. Täna see kord oleme siis selle väikse Kristella loo juures. Ma tänan väga maalas, kes väga hea artikli on kirjutanud. See oli mulle ka ette valmistav ja kui ma lugesin seda, siis ma mõtlesin, et see väike tüdruk on 9-aastane. Ja 8 aastat on ta ju saanud ravi. Tal on 8 aastat olnud abivaja, kus oleme me ennem olnud. Kuid selle peale ma võin öelda, eks me arveme iga aastat edasi. Kunagi ei ole hilja abistada. Me peame nägema ka laiemalt. Täna, kui me räägime siin Kristellast, tema perekonnast, laulame ja mõtleme need ilusaid mõtteid, helged mõtteid, et kõik ju läheneb jõuluaeg. Ja kindlasti tuleb kunagi need jõulud, kus Kristella on juba päris terve laps. See on meie tänase päeva soov. Ei saa kunagi öelda, et väljudes siit need 3 aastat tunne on hoopis teine. Ma kujutan ette, et kõigil, kes me tänaselt lahkume, mõtleme natuke teisiti. Tegelikult see abi ju peab jääma mitte tänasele päevale, vaid kestma läbi aastat. Ja kui öeldakse, et ainult rahas on abi, ei, mitte üksnes raha. Ka lihtsalt toetuses, ka heas sõnas
kas sõnumis või kirjateel, ükskõik kuidas, nendel inimestele, kes vajavad tuge, neid on palju, neid ei ole vähe. Ka tänasel päeval on üks väike 3-kuune tüdruk Soomes Tamperes tõrvatüdruk operatsioonil. Vähemalt nii palju oleme me juba edasi kasvanud, et tema diagnoos oli selline arstide poolt öelduna, et kui poole aastani ei saa ta operatud, siis ta jääb elupuhuselt käsi liikumatuks. Vähemalt nii palju me suudame juba täna ette mõelda, et tuleb tegutseda ja kohe. Ka tänase õhtu selliseks heasoovlikuseks mõtteks on, et kui me leiame ka natukenegi tahtmist, siis me oskame ka mitte alati toetada hetkel, kui abi vaja on, ka tunda rõõmu, kui kõik on hästi läinud. Imbiumdleja läks väga hästi. See on meie ühine rõõm. 100 häält oli tal võidus puudu tema ja tema õdedel. Nii et tundkem rõõmu alati siis, kui kellegi hästi läheb, aidakem neid, kes vajavad abi, sest see tuleb inimestele alati tagasi. Mul on väikesele Kristellale veel üks väike kink. Siin on klassikalised muinasjutud. Neid me oleme ise lapsena lugenud, kuulnud, miks siis muinasjutud. Just sellepärast, et minu vanaema sundides mind lugema, ütles, loe just muinasjutte. Ma ei tahtnud neid muinasjutte lugeda. Ta ütles, et loe just muinasjutte, et need lõpevad kõik hästi. Ja muinasjutud sulle, Kristella, et ka sinu lugu saaks ilusa kulgemise ilusa lõpu. Aitäh! Me palume siia lavale, nendele toolidele, meie oma ilusad ja andekad, Adelesed ja Teivi. Palun! Ja põhjus oli lihtsalt teema. Aga
keskendunud vaikima ja kuulama. Et see saal on selles suurepärane koht, kus seda praktiseerida. Järgmise loogi on Lähed itta. Ja tuli ligi kolm korda seda loogu, sest mulle läks kohe laulma hakata. Aga ei saa. Lähed itta on siis üks suurema lugusi teie. Meie repertuaaris on siis kolm aastat vana loogu. Ja siit siis vaad.
Igas hinges on igatsus, igas elus on indu. Küllab igaüks igatsev püüda püüdmatult lindu. Igal omad on püünised, lingud ja püügivõtted. Ühed teravad küünised, teised vesised võtted. Igaüks igatsev midagi, kedagi otsib ja ootab. Loeb kirjutamata ridagi, loodab, kui polegi loota. Inimloomus on selline. Soovmõtted on elu seadus. Olgu unistus, ükskõik milline, peaasi, et seal oleks headus.
Ja järgmisena paluksime lavale meie Haapsaluga seotud inimesed, Merlin Soomets ja Ilmar Türk. Good night.
selline laul, mis sobiks sellesse konteksti.
Aplaus.
kiireks. Olime rahulikult all ja äkki kuulsin natuke aplausi meie korras. Kuidas te läheb? Me saaksime mind siia lavapäeval natuke rohkem panna äkki. Mitte teie, kes istute kontserti külastagi, mitte aga äkki ilmis. Selline eriline aeg oli, meil on erakord nagu, et meid on siia kutsutud. Ja me tahaksime veel, et te teeksite suure aplausi eelmine esinejatele. Nüüd on aastat ära meie reidi, aga me ei suuda reid nii kui nii üle esineda. Aga esimeseks laulumis me laulame laulu, mida me kahjuks saame aastas väga vähe laulada, sellepärast, et see jõuluaeg on nii lühike ja mõnes mõttes, kui me täna siia astusime siia sisse, siis oli selline tunne, et tuleks koju ja laulupärgi nii jõuluks koju. Ma aru saan, sul olnud raske aasta, võib olla rasket aastat, jäänud mõni veel. Kuid õnnetum ju oleks, ilma oma maata, sul on see jõud ja sul on oma keel. Ma aru saan, ei ole nii kui vaja, võib olla pudeneda, palju veel meid käest, kui tugevamaks teevad. Halvad ajad, sul soovid head ja seni toeks sul jää. Mitte et saaks olla vaes, usud sinusse ja teha. Ema, isa, tütar, poeg, mitte selleks endi pea. Midagi on tähtsamat, igapäeva elu olust, heita meid ei ole aeg. Aega tulla jõuluks koju. Ma aru saan, et kingitused ikka võib olla oleks ise hoopis paremimalt. Oh püha rumalust, kui asju ainult ihkab, su ilu pole selles palju. Sul olnud raske aasta, võib olla mõnel kirikuski, meeles võidu jooks, oh pühad, pühad poleks. Pühad maata, kui sul on raske, olgu raske koos. Mitte et saaks olla vahes, usun sinusse ja tea, ema, isa, tütar, poeg, mitte selleks endi pea, midagi on tähtsam. Iga päeva elu olust, heita meilt ei ole aeg, aega tulla jõuluks koju. Suurem aplaus tehke tema auks ja tema nagu selle aitamise tarveks. Nii et tehke veel suur aplaus. Aidata on üks väga oluline värmist. Aidata on üks väga oluline asi ja just on tihti peal on see, et aitamise juures on see balanss, et vahel sa mõtled, et sa ise oled väga suur ja sa aitad väiksemalt. Aga siis mingi see, et kes sa ise oled, äkki saad aru, et sa oled nagu väike ja täiesti tühine inimene. Ma võin teile rääkida sellise loo, mida ma poole suve pealt hakkasin rääkima iga oma kontserdil. Sest see juhtus meil on suve kontserdil, kus me olime sellises mõisa saalis. Ja seal oli nii, et ma varem olin meeletud selline ülbe ja ma arvasin seda, et ma olen selline pikk poiss suhteliselt turske. Ja siis esinesin kontserdi ja
see küljepealsed uksed olid kujutati ette, et need oleks nüüd kahe poole sellised mõisasaali uksed. Ja siis peale teist lugu tekis paus ja need uksed läksid nagu lahti. Üle saali tuli selline suur ja tume vari. Ja kõik naisterahvad, eriti 20 plus, läksid täiesti jälevile. Hakkasid käsi plaksutama, killima proovi. See oli ikkagi täiesti nagu meel, et kujutage nüüd ette, et võtame nüüd. Sina on seal üksine. Teeme nüüd istu. Kui ma ütlen, et tõuse püsti, siis tulnud kõnnid siia ette. Kujutate ette, et tema nüüd on nagu selline tõelise kuulus inimene. Tuleb siia ette ja naised on täiesti niimoodi. Laksutage käsi ja võite kiljuga. Nii, tulen uksed lähevad lahti. Üle saali tuleb suur ja tume vari. Tõus püsti. Ei, mitte sina. Ei, mitte sinna, tema. Tegelikult on see väga jäätud vahekis, sest see oli umbes samamoodi nägi välja, et te võid istuda tagasi. Ühesõnaga, ja see inimene tuli, istus otse meie ette ja me mõtlesime seda, et tuletab, kas meid on nagu üldse tema tagant nagu välja näha. Ja mõtlesime, et ta on selline kuulus inimene, et kuidas me nagu üldse kontsertiga edasi läheme, et kas ta üldse kontsertiga kaasa teeb, aga ta tegi kõik suurepäraselt kaasa ja väga lahe inimene. Ja hiljem banketil siis ma tegin tema koos pilti. Ja kui mulle hiljem seda pilti näidati, siis vaadake, ma tegin pilti Barotu kõrval. Päeva hööles oli kõrval. Ja siis see oli nagu vene ajal, et ta oli mudelauto ja siis see päris siguli, see 1.43. Ja siis kadus väikses sadamas igasugune ülbus. Aga ütlege nüüd ette jõuluaega. Pange korraks silmad kinni. Tehke lahti. Ja see on ju Eesti kodu argipäev, et naine tuleb läbi tuisu ja torbi tuleb tööd koju. Raske käekott on täis pandud igasugust jõulumoona, aga vaatab, et teil koduaknal, ei, koduterrassil juba küünal põlev, laud on aetud. Mees on teinud kartulisalati, kaneelisaiad on nii. Ja vaatad, et olete kolme kilometri kaugusel oma kodust, tuis käib ringi ratast ja vaatad, aga mehel nagu huuled liiguvad. Ja uskuge mitte, aga Eesti mees lausub teile järgmised sõnad. Me naerame, õhtu on juba, veel jäätis täis külmutuska. Täis loojuvad päikes saab tuba, kus näha meid segaseid kaht. Tilk murraka moosi ja minan, said võrgud ka soolased road. Need oled siis sina ja mina, meil käes olla lapsed. Tee minuga nii, et kaoks mured, mind ära too kurmuste maad, too rahu ja pikemad uned. Ma tean, sina suudad ja saad, tee minuga nii, nagu suvi, kui kohtume sadama kai ja laualu Hollandi tõi. Ja Hiinas neil räägib on sai. Ka neil sai ja sisse sai paras, hea krõvesest küpsenud võis. Nii vaata mu südame taha, mis tantsu sind kohates lõi. Mind haarad ja tarvasti taipad, ei mõtetult lahuta meid, ma jäägi nüüd päriselt paika. Me naerame, naerame veel, tee minuga nii, et kaoks mured. Mind ära too kurguste maad, too rahuja, pikema tune. Ma tean, sina suunad ja saad, tee minuga nii. Thank you.
Hollandi tulnud ja Hiinast teil rääkum sai tee minuga nii, et kaks mulle mind ära tuuruste too rahule pikema tule. Ma ju teevad, sina suudad ja saad tee minuga nii nagu suvi, kui kohtume sadama kain ja laulud Hollandi tulbid ja Hiinast neid räägib bonsai, teie ja Hiinast neid räägib bonsai. Mille kõrges ma arvan, et kõik laulud kohe maasid? Rõõmusti, sul on muidugi muusid väga hea sina laulusteks. Erakordne. Järgmine aasta kutsugi tema laulma. Proovime. Ja Hiinast neid räägib bonsai, kõik koos. Sõbrad, me peame ühe asja selgistega, kui sõbrad on meil ka. Et meil on olemas nüüd täna ühise eesmärgi nimel. See tähendab seda, et me peame kõik koos ühiselt laulma. Prõõm. Ja Hiinast neil räägib on sai. Ja Hiinast neil räägib on sai. Ja viimas korda. Ja Hiinast neil räägib on sai. Aitäh teile. Ja kui ta ei taha teil pakki jätta, te lasta eliste mulle, ma numero 5226627. Aga mul juhtus eelmine nädal, juhtus väga kummaline juhus. Oli nii, et mul sõin onuks. Ja järelikult sündis laps minu õel. Uskugi, kui mitte minu olema olemas pere, vaid mul on olemas isegi ema ja isa. Ja mu õde rääkis varem vähemalt, ma ei tea, kui seda nüüd räägib, aga seda rääkis ühte sellist lugu. Ja mõnes mõttes see võib isegi teatud juhtudel tõepõhi võib siin alla olla, et kui lapsed on sellised, et nendiks see väike tüdruk siin, äärasest tüdruk siin, väike, armas väike tüdruk, kõik vaatavad, kui siin poole vaatavad, aah, armas laps, see on teie laps, teie laps, väga hästi välja suud laps. Ja pitti peale vaatad, väikest last vaatad seda, mida ta teeb või vaatad täiesti nagu seda peegut ja vaatad, et ta on nii armas nagu vahupomm või mingi kreembrüle, et ta on nagu nii armas, et lahaksid ära sulle. Ja tihti peale on see, kui ta saab suuremaks sisse, et miks seda ei teinud. Aga meil on teie laulu, mis on kirjutatud, kui see tekst on kirjutatud ühe ema poolt oma lapsele ja laulu peale. Õhtul kui su suured silmad loojudel kunne puutu taimune sind lämpumise tunne sinu pehmed soojad varvad ja su juustel kaun hingavale elamisse pühalik kuurab. Aga sõrmin sügelema siituste sule ingel väike ime ütle, kust sa tuled. Aga sõrmin sügelema siituste sule ingel väike ime ütle, kust sa tuled. Suurest vaikusest saab valu sinu unenohi ja me ühte moodi vere, ühte moodi kohi. Aga sõrmin sügelema siituste sule ütle, kust sa tuled, aga sõrmi
sanoin sykenevasti tusteistuneen. Kokku võtate kogu armastusega, ühise eesmärgi nimel.
peas, hambad naeru täis ja reas. Ma saan aru, nagu eestlastel on alati see, et ma olen tähele, et peod lähevad ikkagi käima ja sellised sündmused ikkagi kui mingi selline vals on, siis inimes nagu hakkab nagu paremini kaasa laulma. Proovi valsmi. Ei mitte selline, ei mitte selline. Ei, see on ka väga kõrge. Ei selline ilus selline. Ja seda siga pilve peas, hakkab naeru täis ja reas. Teie! Ja aga rõõmuga. Veel kord jah. Seda siga pilve peas, meil on veel üks tüüp, mida ma olen kasutama, on see, et mitte midagi halvas mõttes, aga kõik muusikakasvatajad ja õpetajad, kes mul on olnud, mängisid alati ühte moodi klaverit. Ja ma ütlesin Tõnul, kuidas tuleb mängida, sest Tõnul on olnud teist moodi muusikakasvatajad. Ja võibolla teil on kooli põlmes see stiil nüüd ette ja siis te tunnete, et te peate laulma. Proovime. Hampad naeru täis ja reas teie seda. Okei, tea mis teema. Tegelikult on nagu, see paik on sinne sellisest jõulumeeleolusest, teeme ülivaikselt nendega koos. Hästi vaikselt võite lauda nüüd. Me lubame teile olla hästi vaikselt. Ma ei suuda ise lauda nüüd. Proovime. Ja siis peksased ikka oma kodulinnas.
tee su laul meie. Kuna see on meie kontserti ainult lõpus lugu, siis lõpus on, siis te võite panna pead käima niimoodi. Õlaka! Teeme niimoodi kõik koos paremat, siis on nagu ühtsustunne. Aga see teie punases teie seal ja ärge pange liigu hoogsalt käima. Siis ma räägin teile niimoodi, et meil on kontserti üks naine tegi nii. Kogu aeg ja kahe nädala pärast mees eelistis ja ütles, et tulge pange mu naine seisma. Raha küsib mehiklane, suitsu Filippiin, musta värvi emalubi, poegadega siin, kapi mõõtu kaks hispaanlast vabaduse maal, mida mere mees Kolumbus pidas Indiaks, aguli täis verelisi, mõnelgi on rell, rahvusvahelisse suppi segan sisse end, jäädub külma põhja maallast keeda Fahrenheit, et mitte saada nugama, olen parem vait. Oleme kõik värvilised, võta peegel näe, päevatööst ja enne sööki peseme kõik käed. Oleme kõik värvilised, ainult loll ei näe, ühtemoodi inimesed kuskil ikka päev. Minu sõber neljas suruvarust, Saksa uut joo, noormes tulnud just Afgaanist, räägib sõjaloo. Poola tädi pühapäeval ja potsikuid. Eesti naisi pole näinud, kahjuks juba kuid. Lõuna-Afrikast mees tuli siinsai kaupoidast, indud vaikselt naeratavad, sest ei piira kast. Lapsed mängu väljakul neil puudub valehirm, sõbralikust pildist rõõmust nutab Martin King. Sest oleme kõik värvilised, võta peegel näe, päevatööst ja enne sööki peseme kõik käed. Oleme kõik värvilised, ainult loll ei näe, ühtemoodi inimesed muski ikka päev. Valgevene tuttavaga mind seob sa jõusnud film. Taksojuht ka sahvist kohe vennaks kutsub sind. Sa ütled ema Ungarist ehk ugri keele puus. Kodumaale rändab mõte, ikka hoolitsust. Päris puhast eestlast arma annab otsida. Päris muullased ja meie võime boksida. Äkki oleks targem lõpuks lihtsalt olla riik. Ja unustades õrgne viha, parem oleks siin. Proovi koos! Oleme kõik värvilised, võta peegel. Meie eelkõttel on, et te ei tea seda laulu. Tõesti üles kõik oma parem vesi. Te ei pea laulu, mitte midagi, aga kõik tõstavad. Siis või oma, kui te tõstate ja teete minu kaasa antud ette, ma olen teile tõesti jõulutänulik väga. Ja see on kõik selleks, et teile endal hakkaks parem. Ma pärast seletan teile ka, miks te peate seda tegema. Tõesti üles, et pange sõrmi oma püsti. Kindla teadmisega. Suunaks see minu poole. Nii. Ja just selle hetkel ütlenki seda siis, kui on see lolli koht. Ütled kohe, et laulad ei taha väga, aga ütlegi nagu loll. Proovime üks, kes kolm. See nagu teile meeldib. Aga see, et te ei pea tegema seda kogu aega ainult selle koha peal, kus on nagu see loll koht. Eks ole? Ma seletan teile ära ka mingi sellepärast, et eestlastel on väga raske väljendada nagu armastust. Ja täna teie olete nagu väljendanud seda armastust väga erilisele ilmsel viisil. Aga tihti peale niimoodi, et ka armastuse vastand ehk viha on selline, mida me kogume ja kogume endasse, sest Eesti on selline kannataja natuur. Ja siis mingi täiesti vale koha peal on nagu prahvatav. Aga nüüd ma annan teile selle võimaluse, et te võite kõik oma viha minu peal välja näidata, et mina olen välja. Sest tihti peale te mõtlete, et kas naaber on nõme, ülemus on täielik tropp. Ja siis see viha koguneb ja koguneb ja koguneb. Ütleme näiteks see noormes siin. Tuleb pühapäeva hommikul, ma ei tea, kus sa pühapäeva hommikul võid tulla. Tuleb jalutamast pargist. Nii nagu normaalne Eesti mees läbi ka hommikul pühapäeva hommikul läheb üles ja 8. läheb parki jalutama. Ja tuleb tagasi ja vaatab, et naab juba roogib lund. Tema tuleb rahulikult pargist ja sa mõtled, et tänasel päeval ma lähen selle naabri sinna heki järgi ja ütlen, et mida ma tõsta nagu arvan. Kogu see viha on teisse sisse juba kogunud, et hulgitseb see ja siis lähete selle naabri aia juurde ja naabri just hakkab lapsega lume memme tegema.
mis keerab mind teie mulle ja teie küsime. Tere, kuidas läheb? Ja viha jääb välja enam. Nüüd palun näidake väikse sadama peale, see käib välja ja te lähed siit koju hoopis puhtamate ja parematele ja tuleb valmis jõudus. Oleme kõik värvilised, võta peegel näin. Päevad ööst ja enne söötud peseme kõik käid. Oleme kõik värvilised, ainult. Nii palju viha. Ühtemoodi inimesed, kuski ikka päevel kord. Oleme kõik värvilised, võta peegel näin. Päevad ööst ja enne söötud peseme kõik käid. Oleme kõik värvilised, ainult mõruga. Väga tänan teid. Ma arvan, et kui teid pilistataks tehtele, kui on hästi lõpus ja selline nägu, kui teile kontsert meiliks. Me ei saa väga palju oma kontserti juures nagu hiilata millegagi, aga üks asja, millega me saame hiilata alati on see, et vähem kindlasti nagu artiste või popstar, kes ütleb, kellel te ütlete, et nad on lollid ja siis nad ütlevad, et teh teile. Lauks teile töö laulu, mis ma kirjutasin Londoni lennujaamas, kui ma tulin ühe väga erilise inimese ära saatmisele. Ja kui seits on mu talukare ukse peal, siis ta alati nagu lehtis. Iial olin teada, millal jääb see nagu viimaseks ja tema soov oli, et kui ta ära läheb, et ma laulaksin. Ma tulin Southamptonist sellepärast, tulin tagasi. Oli meil tunde lennujaamas ka, sest tuha pihvali seal Islandile. Ja siis sa kirjutud selline laul. Sinu aega tulen selle talle. Sinä näen. Ma sinu aega tulen selle talle. Ehk küll ei ole aknas enam tulnud. Ei saagi kaeda, mida pannud salle. Kuis mullas tärkas valmis puhas kurnud. Toon taskus kaasa linnas tehtud saia. Sa sahvrist lisaks midagi ei too. No mis ma saan, olen ikka majas. Kuid sul on lihtsalt parimuna hoos. Su aeg on ilus, ära muret kanna. Ma tulen jälle igatsema sind. Su aed on ilus, küllab taevas anna. Kõik tärkab kevade, kuid siin ei ole sind. Ei enam murvis tõrraks saagi kõrvits, mis enne und veel erakordselt hea. Rõõm sinu jutust töödest väsid sõrmist, neid endas kannab kõik meeles peha. Ma tean, kui süksi laulsid talve öödes, nüüd lauluraamat oma päine tuu. Aeg aga tuli, mitte nagu rõõvel, vaid vaimselt käesta kinni võttis suu. Su aed on ilus, ära muret kanna, ma tulen jälle igatsema sind. Su aed on ilus, küllab taevas anna, kõik tärkab kevade, kuid siin ei ole sind. Su aed on ilus, ära muret kanna, ma tulen jälle igatsema sind. Su aed on ilus, küll on ta.
Thank you.
öödel üks kõik kui kaugel elab. Ma küsin tasa, kuidas elad, ema? Kas jõuan oodata, kui käes on suurim soov? Kas mõtled kõigel, mis laulan räägin loo? Kas keegi olla võiks pärast õnnek? Kas hommikul mul varuks lahke pilk? Kus leida jõud, kui kaotada mingit? Kus on mu kindlus, kord, et saabud võid? Kus leida tarkus, hoida kinni käest? Kus kaotin muni, siis seda ammu ma ei näe. Ma küsin endalt, ma küsin iga päev, ka minu tuuled aastaid mööda läheb. Nendel öödel üks kõik kui kaugel elan. Ma küsin tasa, kuidas ma teen. Ma küsin endalt ja ma küsin iga päev, ka minu tuuled aastaid mööda läheb. Nendel öödel üks kõik kui kaugel elan. Ma küsin tasa, kuidas elan ema. Kui palju aega läheb, et poisist saaks kord mees? Kui palju aega iga päeva sees? Kui palju laev on unistusteks? Tõnu Laikri. Thank you.
Kuidas? MacGyver õige. Ma arvan, MacGyveriga me võiksime lõpetada, see kui on nagu stiili puhas. See kõlas ka nagu õiges suunas. Et nüüd lauluks teile sellist laulu, mis läheb MacGyveriga täiesti nagu teist teed. Meil sattus üks lugu 8. klassi õpikusse. Ja esialgu ma olin nagu rõõmuga nõus. See laulu olnud sinna. Aga kui see õpik juba välja tuli, siis ma mõtlesin, et see laul peab pealkirja üksinda. Siis ma mõtlesin seda, et kui jubes on, et me peame juba 8. klassi õpikutesse panema sellised laule. Ja kui palju on nagu üksindust. Ja kui palju on me nagu lahti rebitud. Ja kui palju ma olin iga päev lõpusid, kui ma käin ringi selles, kuidas keegi töötab seal ja lapsed on üldse kellegi hoida. Ja ma väga palun teid. Kui te teate kedagi, kes on mitte ainult jõulud vähem või on üksinda, lihtsalt, siis minge ei olge tale lihtsalt toeks. Seda on nagu öelda erakordselt naiivne, aga ma väga palun, et te hooliksite teinedesest rohkem. Väga palun, et nende jõulud ajal vähemalt teist mitte keegi ei pea ennast nii tunnuma. Aega tumma mõõdake, jäljed lumiga tõmmas. Suures jõulusavias kaduma mul oled läinud saa. Nüüd siis alles avanid, oota, et kui kehva teha. Sinna, kus nüüd läinud saab, loodan, et on sama soe ja hea. Vaikustuvas, soovid reas, mõtted head, on segi peas. Ootan siin, enne veel, katab tai, jäljid tee, üksinda, sa ju tead, jõulurõõm. Poole pealt, lõppe pealt, ma soovidan, sulle ei saa, pühi läinud, nii läinud. Kingitust kui avadend, külmad käed on kindad maas, suures jõulusaginas. Unelmates sind ma leian taas, kuid akna ruudult vaid ennast näen, ootajat kuid jah tea. Unistada sinust on, vabanda kuid hullu pööraja. On vaikust vaas, soovid reas, mõtted head, on segi peas, ootan sind. Õnne vee, katab tai, jäljid tee, üksinda. Kohustuslik osa ka nagu teha, et ma sain kokku Tallinna selja oma väga hea sõbranna Annega ja Anne palus tervitada raamatukogu Tiiut. Et teeme Tiiule suure aplausi. Aga te Tiiut näete, siis ütlete, et Anne tervitas. Ja siis see teine asja. Jõulud on ikka siin imed aeg ja üks minu väga hea tuttav Siret palus Eevi Reiljani ja pakki siin üle. Eevi, kas sa oled siin? Sa peaksid olema siin. Kas on Eevi siin? Teeme Eevi suure aplausi. Ei tegelikult see kõik mitte on otsa, nii et meil on kogu lepikud. Et siis nagu näidati inimeste, et peaks kinnitsus olema selline vahetamine. Siis see niimoodi, see mäng käib ka. Enne
kui me oma kontsert lõpetame, ma tahaks laulda teile nüüd Eevi pinnalt ühest maailma kõige suuremast imest. Kas teis keegi on Ameerikas käinud kunagi? Argent. Meeldis. Mulle meeldib ka väga, aga ma käisin ka Ameerika missi valimistel. Mitte ma ise ei osanud, vaid käisin Ameerika missi valimistel ja seal oli nagu sellist ilu, oli nagu meeletud palju, igast võlts ilu ja mitte võlts ilu. Ja hiljem, kui ma need kõik tulemused kokku lõin, siin on see vastuseks ikka selle sama tulemuse ja nii see paraku on ja see laul on täiesti tõsi. Kirjutatud New Mexico kõrbes. Murenud viinud üle seitsme maa ja mere, kuid ikka tagasi toob laev või öine lend. Ei asjik ole isamaises veres, ei lippu lehvita, et upitada end. Mu mõte lihtne, mis toob ikka koju, see ongi minu suuri võin ja rõõm. Taas tulen lennult pesnud kuive kaine, et juua sõõm su ilust. Eesti naine. Mu unedessa ilus Eesti naine, mu mõtetessa ilus Eesti naine, mu päevadessa nii ilus Eesti naine, mu Eesti naine olen igas õõõõs. Mu unedessa ilus Eesti naine, mu mõtetessa ilus Eesti naine, mu päevades saani, ilus Eesti naine, mu Eesti naine, oled igas õõõs. Kahjuks. Mu elus läbi käinud kaunid naisi ikka ja vahel polnud tähtis üldse keel. Ma laun need arvu mälu pildid ritta ja tõesti pole olnud paikne mees. Saan sama vastuse, kui suhted mõttes jagan. Kõik, mida meenutan, ei ole õnn ja rõõm. Suinu taevalik ja kuigi olen maine, veel juua sõõm su ilust, Eesti naine. Need võivad kaasa olla. Mu unedessa, ilus Eesti naine, mu mõtetessa, ilus Eesti naine, mu päevadessa nii. Ilus Eesti naine, mu Eesti naine, oled igas õõõs. Mu unedessa, ilus Eesti naine, mu mõtetessa, ilus Eesti naine, mu päevadessa nii. Ilus Eesti naine, mu Eesti naine, oled igas õõõs. Murenud viinud üle seitsme maali mere, kuid ikka tagasi tuu laev ja jäine lend. Ei asi pole isamaises veres, ei lippu lehvita, et upitada end. Mu mõte lihtne, mis toob ikka koju, see ongi minu suuri võin ja rõõm. Taas tulen lennult pestud kuive kaine, et juua sõõm su ilust, Eesti naine. Mehed on valmis. Te peate lihtsalt ütlema ilus Eesti naine. Proove. Mu unedessa. Ära ei ole siin ainult see kaasa, üks üks. See on palju peki. Mulle tundub äkki keegi laulu kaasmõõda. Proove. Mu unedessa. Ilus Eesti naine. Mu mõtetessa. Ilus Eesti naine. Mu päevadessa nii. Mu Eesti naine, oled igas õõõõs. Naisid, kas see meeldis, mida te kuulsite? Tehti see enda meestus juba aplaud. Siin enne jõulatud teie, kes küsid ennast mehed ütlevad teile seda tihti aasta jooksul. Mis mitte? Ah, kahau.
ma ei tea, paljud teist on käinud varem meie kontserdil, aga ma näitan teile ära lihtsalt selle, et kui jõulude ajal lähete koju ja te mõtlete, et mees ka sel, nende jõulude ajal ütle mulle, et ma olen ilus ja ma armastan siin. Ma näitan teile ära, kuidas Eesti mees seda näitab oma kehakeeles. Ja siis te teate, et teie mees armastab teid. Ühesõnaga, naine tuleb just verivorsti jahilt ja mees istub köögis tabureti peal ja ütleb Eesti naisele, ma arvan selle Eesti naisele, ma armastan sind. Ja kui see tuleb teil tuttav ette, te võite oma meestele aplodeerida. Iga jumala päev, nad armastavad teid nagu hullud. Ja ärge minge itaallast ja hispaanlast juurde, sellepärast, et Eesti mehed on kõige kummemad. Naised käed üles ja teeme oma meestele sellise aplausi. Siin on hea varmeetumine, kui te kui meie siis on natukene istuv taburite peal, siis Eesti liitli naistel seda taburit. Meil naisid vastavad kaasa, mehed hakkab nüüd kõrmi laul. Kuuleedes saa mehed, kui mõtetes saa, kus Eesti naine, kui päevades saa. Kui Eesti naine olen igas põhjus, kuuleedes saa põhjus, kui mõtetes saa mehed. Mu Eesti naine ole igas õõõõõõs. Mu Eesti naine! Me mõtlesime, et kuidas me saame jõulu otsendise lauda, aga siin mul tuli meelde, et me enne jõule kunagi võtsime selle repertuaari ja me käisime nendes kohtades täna läbi. Ja siis ma mõtlesin, et ma pean meile selle laulu olla. Sest nii on. Ei meeldi mulle linnas, ma maale tahan minna, seal värske heitel ärgata on hea. Ei muu mul maht vähe, vistu mulgi maale lähe, sest teist nii kaunist paika ma ei tea. Võiksin olla vasten mõisest arvastus või kästmed kandis oolust veres suure jaanis hea kui koll saa. Jätkub põhma põhmas, on kenas karksis olla kasu, ah kus mulle meeldid saa. Mulgi maa! Kas te olete mulgi maal käinud? Te olete palju rännanud inimesed. Kui meie tuleme niimoodi maale, siis täna oli lume torm, aga kui me tuleme maale, siis suvel linna inimesed vaatavad maal niimoodi. Maal veetlevad on vissid ja põrssad silmad kissis ja lumivalged pardid tiigivee. Kõik porgandid ja peedid ja maitse võuna keedis. Sa muud kui keeda, ole aga mees. Võiksid olla vasten mõisest arvastus või kärstakandis oolust veeres suure jaanis hea või kolli saa. Jätkub põhma põhmas, on kenas karksis olla kasu, ah kus mulle meenid saa. Ulgi ma kõik koos, võiksid olla... Te ütlesite, et te olete järgi mõlikulmine. Me jaotame teid kiiresti mõlgimaks ära. Teie olete vasten mõisa siit, kes sealt siit kätte. Ja te olete tõski käed üles see vasten mõisa. Noormed teie ka. See on juukse kasvada kui mul vanas on. Kui vanas on 84-aastane eelmise nädalasine uue auto tutika. Siit teie olete vastemõisid, teie käed julget üles niimoodi. Jõululikult teie, ei mitte teie siin. Sest teie olete siit kõrvalt, teie olete, miks siin on vastemõisid, siis teie olete kohe kõrvalt tarvastu. Tarvastu, teie käed üles. Julget! Kõik tõstavad, tarvastu. Tarvastus ja teie olete või kärsna kandis. Siit see on. Meie siit enam jääb viimaseks. Või kärsna kandis. Teie olete siin kõrval suure jaanis, ei olustares, teie olete suure jaanis. Ja need inimesed, kes seal treppi juures on, teie olete hea kui polni saavad. Siis siit edasi läheb jätkub võhma võhmas, kõik tõske käed üles ei julgelt. Ja teie jätkub võhma võhmas, kõrgele ja siit ülejäänud on kenas karksis olla kasu käed üles. Ja siis lõpetuseks tõstab kõik käed üles, isegi kui teil mulgima absoluutselt ei meeldi. Ja ütleme, ah, kus mulle meeldid sa mulgima, proove, rahulikult. Võiksin olla vastemõises tarvastus või kärstakandis käegeles. Olusveres, suure jaanis, hea kui poll lisa. Jätkub põhma põhmas, on enas karksis olla kasu. Ah, kuis mulle meeldid saa, mulgi maa.
Küll sellest tõuseb draama, kui teised teada saavad, aga mina kindlaks jään kui palju veeles. Ei pakku mulle huvi, see tolmav linnasuvi ja talved, kui on soolatatud teed ja kädest kõrgele. Võiksin olla vastemõises, tarvastus või kärsnakandis, olusveres, suure jaanis, hea või pollis saab. Jätkub põhma põhmas, on kenas karm siis olla kasu, ah kuis mulle meeldid saab. Võiksin olla vaste mõisas, karmastus või kärsnakandis, olusveeres, suure jaanis, hea kui polnis saab. Jätkub põhma võhmas, on kenas karm siis olla kasu, ah kuis mulle meeldid saab. Põhima! Võiksin olla vaste mõisas, karmastus või kärsnakandis, olusveeres, suure jaanis, hea kui polnis saab. Jätkub põhma võhmas, on kenas karm siis olla kasu, ah kuis mulle meeldid saab. Põhima! Võiksin olla vaste mõisas, karmastus või kärsnakandis, olusveeres, suure jaanis, hea kui polnis saab. Jätkub põhma võhmas, on kenas karm siis olla kasu, ah kuis mulle meeldid saab. Põhima! Võiksin olla vaste mõisas, karmastus või kärsnakandis, olusveeres, suure jaanis, hea kui polnis saab. Jätkub põhma võhmas, on kenas karm siis olla kasu, ah kuis mulle meeldid saab. Põhima! Ah kuis mulle meeldid saab. Põhima! Ah kuis mulle meeldid saab. Põhima! Rahvale ühte hoidmismeed,
liiga palju viimsed pannud. Aga kõik see südame, anna meile oma aega, anna tarkust püsida. Võivad teised mind ju naerda, sinu pärast saa püsida. Anna meile oma aega, anna teada armastust, sest kusagil seal teistmal taevast on Eesti lootus, Eesti usk. Palun hoia meie laule, sest neid vaja läheb veel. Raskeid aegu vaimad kaugelt, aga need on juba teel. Tõstan pilgu loojakule, mis veel oskab lisada. Ükskõik palju ta mind jätnud, kuna silmis palve pisarad. Anna meile oma aega, anna tarkust püsida. Võivad teised mind ju naerda, ma sinu käest saan küsida. Anna meile oma aega, anna teada armastust, sest kusagil seal teispool taevast on Eesti lootus. Ja olis täna siin imelises saalis. Ja vaadates te kõiki ja teie sellised vahetud reaktsioone. Erakordselt head publikud selles mõttes juba, et need väiksed lapsed, kes teiega koos on õppestatud kontsert, suhtunud kuulata, see on arvuolgu. Ja mõtled siis selle peale, et olete küll eesmärgid nimel siia tulnud. Ja mõtled siis selle väikese tüdruku peale. Ja vaadad siis kõiki teid, mõtled teile ausalt, et senikava kui on teiesugused inimesi. Ja sellised paiku nagu see siin. Senikaua me võime tõnu olla absoluutselt kindlad, et on olemas Eesti usk. Ja me väga täname teid. Tõnu Läikri. Selle laulu tegid päevaks meil mul kattis sama mulg, mille jooksis üks väike tüdruk. Sinu hääl oli kirikus ühislaulmistel kõigist üle. Su hääl oli kõige ilusam. Sa oled minu vanaema. Tuul tõuseb ja kaab. Vihm.
päev ja ka päev algab ja ka aeg saab ja ka soov tuleb ja ka laupäev ja ka õnn viibib ja ka kõik kadub kord ka sina jää las ma räägin sulle kuidas mul läheb sina jää las veel kõlab su helselge hääl sina jää las ma ütlen mis südame peal las ma soovin su teel valgus murdub ja ka tee kohtub ja ka kevad tuleb siis ka hetk möödub ja ka palun ütle sa tead soovin sul kõike hea palun alati jää, palun enne kui läheb. Sina jää, las ma räägin sulle, kuidas mul läheb. Sina jää, las veel kõlab su helselge hääl. Sina jää, las ma ütlen, mis südame peal, las ma soovin sul teed. See on hea. Sina jää, las ma soovid, kuidas mul läheb. Sina jää, las ma ütlen, mis südame peal. Sina jää, las ma ütlen, mis südame peal. Las ma soovid, sõnda. See on mulle. Kui te vaatate siit täna hommikul välja, ma ei tea, kuidas teil oli, aga Nõmmel hakkas tulema niimoodi, et hakkas vaikselt sadama ja sadama lund. Ja siis, kui te roogite vahel seda lund ja mõtlete ja olete meeldud vihased lume peal, siis laulge seda laulu ja uskub, et lume roogime on hoopis parem töö. Laul kavast. Te teate seda laulu imelisti. Tunnistab, me ei ole seda laulu parem õigupoolest esitanud. Me oleme väga teie abi. Emaus, taas saja valget lund väljas ja toas on haljal puhul. Särab küünlaad valgu ja rõõmu algus sa pead naerus lastes. On pilvise enku peinud, ei tähti muista taevaga, kuid kui lapsed taas saja palvet lund väljas teie ajut.
Me olen väga tänulikult, et jäätsite meil suurepärast kontserti. Selle tõestuseks me saame sulle üle anda tšeki 3000 euro.